traditional Brochum and throwing sticky rice and sesame bun. Traditional Brochum and throwing sticky rice and sesame bun. ប្រពៃណីប្រជុំបិណ្ឌនិងការបោះបាយបិណ្ឌ Beliefs before Brahmanism and Buddhism came. Beliefs before Brahmanism and Buddhism came. ការប្រកាន់ជំនឿនៅសម័យមុនព្រហ្មញ្ញសាសនានិងពុទ្ធសាសនាចូលមកដល់ In the beginning, Cambodians adhered to a big belief called spiritualism or animism. In the months is to adhere to the right spirituality to preserve the forest and human life. In the beginning, Cambodians adhered to a big belief called spiritualism or animism. In the months is to adhere to the right spirituality to preserve the forest and human life. ការដើមឡើយពលរដ្ឋទូទៅនៅទឹកដីខ្មែរបានប្រកាន់យកជំនឿដ៏ធំមួយហៅថាជំនឿវិញ្ញាណនិយមឬជំនឿអរិយអ្នកតា Animism គឺការប្រកាន់យកជំនឿទៅលើវិញ្ញាណក្ខន្ធស័ក្តិសិទ្ធិរក្សាទឹកដីព្រៃភ្នំនិងជីវិតមនុស្សសត្វ In the belief there are no gods and Buddhas, only the spirits sell the world such as. In the belief there are no gods and Buddhas, only the spirits sell the world such as. នៅក្នុងជំនឿនេះគ្មានព្រះអាទិទេពឬព្រះពុទ្ធទេមានតែវិញ្ញាណក្ខន្ធស័ក្តិសិទ្ធិរក្សាលោកដូចជា Number 1 អ្នកតា keeper of the forest and the animals that live in the forest as a shelter. Number 1 អ្នកតា keeper of the forest and the animals that live in the forest as a shelter. អ្នកតាអ្នករក្សាព្រៃភ្នំនិងសត្វដែលរស់នៅអាស្រ័យព្រៃភ្នំជាជម្រក Number 2 demons water keepers and water dependent animals as habitats. Demons water keepers and water dependent animals as habitats. អារក្សអ្នករក្សាទឹកនិងសត្វដែលរស់នៅអាស្រ័យទឹកជាជម្រក Number 3 Mammoth resident and disciplined officer. Number 3 Mammoth resident and disciplined officer. Mammoth អ្នករក្សាវិន័យនិងរបៀបរៀបរយអ្នកស្រុក Number 4 ព្រះភូមិ land keeper. Number 4 ព្រះភូមិ land keeper. ព្រះភូមិអ្នករក្សាដីភូមិ ជំនាងផ្ទះ housekeepers. Number 5ជំនាងផ្ទះ housekeepers. ជំនាងផ្ទះមានន័យថាអ្នករក្សាការពារលំនៅឋាន Number 6មរិញគង្វាល caregivers of children and people who cannot help themselves such as the disabled and the elderly etc. Number 6 មរិញគង្វាល caregivers of children and people who cannot help themselves such as the disabled and the
elderly etc ម្រេចគង្វាលមានន័យថាអ្នករក្សាកុមារនិងជនដែលមិនអាចជួយខ្លួនឯងបានដូចជាអ្នកពិការនិងចាស់ជរាជាដើម Number 7 កូនក្រ Keepers of animals that serve the family such as horses, cattle, elephants, dogs, cats, etc. Number 7 កូនក្រ Keepers of animals that serve the family such as horses, cattle, elephants, dogs, cats, etc. កូនក្រមានន័យថាអ្នករក្សាសពសត្វដែលបម្រើប្រយោជន៍គ្រួសារដូចជាសេះគោក្របីដំរីឆ្កែឆ្មាជាដើម The spirits that destroy the world in spiritualism are The spirits that destroy the world in spiritualism are វិញ្ញាណដែលបំផ្លាញលោកនៅក្នុងជំនឿវិញ្ញាណនិយមមាន Number 1 witches as devil or kings of the Salmon souls Number 1 witches as devil or kings of the Salmon souls មេធ្មប់ជាយមរាជឬជាស្ដេចនៃព្រលឹងសាមញ្ញទាំងឡាយ Number 2 the vampires sucked blood from other people Number 2 the vampires sucked blood from other people ព្រាយពពួកជញ្ជក់ឈាមអ្នកដទៃ Number 3 the sorcerers have only the head and the stomach which represent innumerable greed Number 3 the sorcerers have only the head and the stomach which represent innumerable greed អាបពពួកមានតែក្បាលនិងក្រពះដែលតំណាងសេចក្តីលោភលន់ឥតប្រមាណ Number 4 ghosts are evil spirits the souls of people who commit only doom and the souls of individuals who only want to eat Number 4 ghosts are evil spirits the souls of people who commit only doom and the souls of individuals who only want to eat ប្រែតគឺជាវិញ្ញាណខ្មោចអបាយភូមិជាព្រលឹងរបស់មនុស្សដែលប្រព្រឹត្តតែសេចក្តីវិនាសនិងព្រលឹងបុគ្គលដែលចាំតែទារស៊ីតែម្យ៉ាង Later, after the cultural transfer from India, Cambodia was influenced by the belief that there were giants and demons in addition to this spiritualism. Later, after the cultural transfer from India, Cambodia was influenced by the belief that there were giants and demons in addition to this spiritualism. ក្រោយមកបន្ទាប់ពីមានការឆ្លងវប្បធម៌ពីប្រទេសឥណ្ឌាប្រទេសខ្មែរបានទទួលឥទ្ធិពលនូវជំនឿថាមានយក្សមានបិសាចថែមទៅលើជំនឿវិញ្ញាណនិយមនេះទៀតដែរ Vocabularies Number 1 demons អរិយអ្នកតា Number 2 human life ជីវិតមនុស្សសត្វ Number 3 right spirituality វិញ្ញាណខណ្ឌស័ក្តិសិទ្ធិ Number 4 water dependent animals សត្វរស់នៅអាស្រ័យទឹក Number 5 witches មេធ្មប់ Number 6 vampire ព្រាយជញ្ជក់ឈាម Number 7 sorcerer អាប Thank you